Ари анаплакы Аԥсны раԥхьаӡа акәны аџьықәреи иалху зхаҭабзиара акыр иҳараку ашыуеи ахрыхи ҭзыжьуаз ауадоуп. Иахьазы араҟа аус руеит ааҩык, аха ааглыхра амҽхак ҭбаахар, аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара иазырҳаҭхоит. Азауад иҭнажьуа аалыҵ злырхуа аџьықәреи Аԥсны иаархәоит. Анаплакы аиҳабы Борис Кәартаа иажәақәа рыла, аџьықәреи Урыстәылантәи иааргозҭгьы ахә акыр еиҵахон, аха убри аан аалыҵ ахаҭабзиара лаҟәуан. Азауад еиқәыршәоуп Европатәи ашәага-загақәа ирыҵаркуа амругақәа рыла. Аџьықәреи рлагаанӡа хеетапкны арыцқьара иахысуеит. Анаҩс ауп уи алагара ианалаго. Ашыла акәзар, аҭра иҭарҵаанӡа акомпиутерла еиқәыршәу амруга аҟны ирхәуеит ҩынтә, ахрыӷ хынтә. Азауад аусзуҩцәа иазгәарҭоит дара иҭрыжьуа аалыҵ хаҭабзиарала аҽакы ишаламҩашьо, аха макьаназы еиҵазырхо ҳәа иҟоу раалыҵ ахьырҭиуа аҭыԥқәа ахьрымам ауп. Ҳара иаҳҭаху абыржәы абри астадиаҿы. Ара аус еиқәҳаршәеит, ана ишахәҭоу, ана иҟоу зегьы амаругақәа аус руеит, иахәҭоу ҟарҵоит. Абри ахәаҩ ҳажәлар ирдырырц, ирбарц, ҳара иҟаҳҵо апродукт аӡәы итәы аҵкыс ишеицәам. Исҳәарц сҭахым, аха абри ҳаԥсуа бысҭа ҟазҵо изыҳәан, аилаџь ҟазҵо изыҳәан, амгьал ҟазҵо изыҳәан, ҳа ҳтәы даараӡа иҳаракны ишеиӷьу ҳәа агәра сыргарц сҭахуп. Аус злоу аахәаҩ, ҳажәлар еилырганы, игәаҭаны, знымзар знык абысҭа ҟарҵар, ма аилаџь рур, ма амгьал рӡыр, са агәра шәсыргоит, нас уаҳа даҽа хырк ма шылак ишашьҭамло. Очамчыра араион ахадара ақыҭанхамҩа аҟәша агроном хада Витали Ҭыжәба иажәақәа рыла, ас еиԥш анаплакы аартра еихьӡара дууп араион азы мацара акәымкәа, ареспублика зегьы азы. Аиаша азыҳәан, ари ашылеи ахрыӷи абра аҭыжьра излагаз, ҳраион азы мацара акәымкәа, ҳАԥсынра азыҳәан иахәоит ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Ауаҩы ибартә иҟоуп, ииашаны ишҭрыжьуа, ицқьоуп. Иааганы Урыстәылантәиоума, даҽа ҳәынҭқаррак аҟынтәиоума иааганы ирҭиуа аҵкыс акы еицәам, еиӷьымзар. Азауад иҭнажьуа аалыҵ 700 грамм зкуа аҭрақәа ирҭарҵоит, ахәԥса акәзар иартәоит 45 мааҭ. Араҟа иҭрыжьуеит хыхкык ахрыӷи ашылеи. Уахыки-ҽнаки ирылагӡаны азауад иалшоит 3 тоннак аалыҵ аҭыжьра. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.